Shvngbe kaq svng Merry Christmas pàmvrà dèni rø vdu we Mati dvbù shvngmòngkà 9 tut 27 cì kèní 31 cì høq nemaq vní gø dvba nò we Yesu nø we yv́ng kèní búngá mì ke nemaq vní gø í vkiq sórí ang mèpvng cv̀natnà nø Dawi pvlí pvlaq pèé dvshá èzāshàé wàé. Yesu nø chø̀m svng gùngá mì mèpvng nemaq pèní gø ang yv́ng svng dì ráì kaq Yesuí angní svng yalòng ngàí wá dá ngòe wa nø èkv́mshìe ma wa røtnòe. Angní lvngàí ang svng vkàngpèá kv́mshìe wa vtv́nòe. Wekvt angní lvngà vne svng angí shuqmaò sórí nàní lvngà èkv́mshì dø tiqdvchá nàní dvpvt leq íā daqshì a lòe. Wekvt angní lvngà vneí yv̀ng lú ngà. Yesuí angní lvngà svng kvmnaq dvká mò nø yadø èbvnv́mshà tvrà kagǿ svng gø shǿn mvdaqé a lòe. Iwe angní búngá mì nø wemúng mungkøp taq ang dvgùng dvshvng bǿà. Mònggà tashìnøng we gǿ vrv̀m vdv́m gvray shvmv́n jejú laq tuq daq.